Bukan kapalonyo satu, tahunjam lutuiknyo duo, kapado Allah ampun dimintak. Salam jo sambah dipuhunkan kapado pangulu pamangku adaik, bila Maulana jo Tuanku nan manjujuang sako dalam adaik. Sarato imam dengan katib nan mudo salendang dunia, bundo kanduang samo di dalam. Ujuik kato buah rundiangan, sakiro paham dikahandaki, barubuang jo maso nan ditampuah, tumbuah nan musim iko kini. Saniaik ado bahakikaik, kulik lahia manganduang isi, di lua lah tampak nyato, di batin kanduang di ilimu. Tiliak nyato paham mamanjek, dijawari simpanan kato, jikok dipikia jo ikhtiar, jikok paham dijalankan. Jo tanang budi marangkak, kateh nan alah taambun jantan, ka bawah alah takasiak bulan, sampai tabagi dek ilimu, lahia manjadi buah amu. Dek enggea sako nan tatagak, malangkah di ujuang padang, basilek di pangka karih, kato nan sadu baumpamo, rundiang nan banyak bakiasan. Dalam kulik pandanglah isi, di nan lahia batin mambayang, kulik ditimpo batin.